Di Padang tu kini, satiok panganten nan ka baralek, marapulai nan ka baralek tu harus disertakan surek bebas narkoba. Oh, ni. Narkotik, obat-obatan berbahaya, kayak pakai ganjo, ubek-ubek. Tu badoso awak donyo nak? Tu iyo badoso, Mak. Mabuak mah. Yo, kalau mabuak nan ka baco, den minum kopi mabuak sudah. Minum kopi mabuak? Iyo, minum aleh-aleh den mabuak yo. Baa kok bisa mabuak minum aleh-aleh? Baa indaknyo, sakontainer den minum. Tu parjuangan, kadang nyo mancilok gara-gara mambali sagu tu. Kanai tangkok lu di polisi. Ah, sudah diambiak barang ko, kama den ka lari, eh. Ah, ko lo mintai sinan, ah. Ko lo mintai suko jo karek kayu. Urang berang lu, meh? Iyo, takah tu parjuangan tu, ah. Ndak ko lah, ndak ado nan maharago agak saketek tu. Iyo. Kalau urang nan mamakai narkoba, nan alun mamakai, eh. Nan alun mamakai, tu lubang lanciri ketek baru tu. Ah, tu. Nah, kalau nan mamakai narkoba, tu lubang lanciri lah gadang kalua dari pinjaro tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali. Urang ka mambaco berita. Berita deh. Ah. Baa kok kamari, Mak? Ah, tu paniang-paniang lo di rumah. Suntuak di rumah. Candu pulo, Mak, ma-YouTube. Ah, carito kini kah? Ko agak siang urang mancaliak nampak di den, eh. Lah banyak lo urang komen-komen, eh. Iyo. Anu, Mak. Jadi, awak tadi ka mancaritoan soal narkoba. Di Padang tu kini, satiok panganten nan ka baralek, marapulai nan ka baralek, tu harus disertakan surek bebas narkoba. Oh, ni. Surek sehat. Iyo, surek sehat, surek bebas narkoba. Bahkan di Sumatera Barat kan lah ado lo wajib mangaji kan, sabalun baralek nak. Iyo. Perda-perda tu kan. Iyo, iyo. Perda lah ado, tapi masih dibahas kini. Nah, itu, tapi itu bagi awak cocok tu, Mak. Sabananyo itu, kalau ternyato si calon panganten ko narkoba, paliang indak calon mertuanyo lah tahu kan. Nah, tapi kalau dilampirkan surek narkoba tu, walaupun inyo kanai narkoba, tidak membatalkan pernikahan, gitu. Jadi, yang penting dilampirkan surat bebas narkoba. Itu bagi awak, eh. Itu cocok juo, Mak. Sebab untuk membentuk sebuah keluarga, ketahanan keluarga. Iyo. Keluarga sakinah, mawadah, warahmah, kan gitu, Mak. Iyo. Kan ado lo urang pacaran 6 tahun. Kiro baralek 6 bulan nyo carai. Ndak tahu penyebab yo lah. Dek si padusi tantu nyo suruaknyo lo, baso laki ko narkoba. Iyo. Ha, jadi kini lah, Dok, perda baru nan mangatur. Namo urang padusi nyo, yo panyuruak-nyuruaknyo, nak. Iyo, namo urang padusi tu nyuruak-nyuruak. Ha, jadi supayo lebih dakek lah untuk menciptakan keluarga sakinah, mawadah, warahmah. Itulah ado perintah kini tu. Cuman kan kini ko masih dikaji, apokoh tu efisien untuk di daerah awak. Tapi kalau untuk nanti jadi, apo, daerah istimewa Minangkabau, bisa mantap tu nak, Mak. Iyo. Mudah-mudahan ndak dikucilkan gara-gara narkoba ko, eh. Iyo. Wah, dulu banyak nan bawel, eh. Iyo. Nah, jadi supayo si calon laki ko, misalnya, nyo narkoba waktu bujang, eh, kan. Ah, nyo ka baralek lai. Tantu bara bulan sabalum baralek nyo baranti narkoba. Oh, iyo, nak. Ah, kan? Ah, jadi sudah tu nyo bisa dakek ka agamo, bisa diisi dengan sagalo macam lah. Jadi tingkat perceraian di Sumatera Barat tu jadi kecil. Iyo. Sebab banyak bana tingkat perceraian tu gara-gara narkoba untuk di Indonesia, weh. Iyo. Paham, Mak? Iyo. Sapanjang tu Bagindo mangecek, eh, narkoba tu a? Ndak tahu kiro. Alun tu Pak Jalen tadi deh. Narkoba tu narkotik, Mak. Narkotik? A narkotik tu ndak tahu lah. Narkotik, obat-obatan berbahaya kayak pakai ganjo, ubek-ubek. Oh. Ah. Tu badoso awak donyo nak? Tu iyo badoso, Mak. Mabuak mah. Yo, kalau mabuak nan ka baco, den minum kopi mabuak sudah. Minum kopi mabuak? Iyo, minum aleh-aleh den mabuak yo. Baa kok bisa mabuak minum aleh-aleh? Baa indaknyo, sakontainer den minum. Sakontainer maminum tantu iyo. Nah, pokoknyo nan mamabuakkan tu badoso. Den acok mabuak bajalan jauah tu nah. Bajalan jauah mabuak tu ndak, baa lo caro badoso lah. Ndak, jadi narkoba tu, Mak, anu, ilang aka awak deh, ilang aka. Den acok ilang aka tu. Ah, baa ilang aka, Mak, narkoba? Indak tahu den, tanah sajo ko ilang aka nan ka baco, eh. Ha. Den acok ilang aka tu nah. Tu raso lah den tibo deh. Ndak badoso tu, ha, baa caro manjalehkan ka Mak Ileh, weh. Jadi, manghayal, awak deh manghayal. Berilusi. Makai narkoba tu, ah. Berilusi, mabuk, kahilangan aka, kan badoso awak deh tu, Mak. Manghayal awak deh, ilusi. Iyo, kok manghayal deh, acok lo manghayal tu nah. Banyak den hayal tu. Wah, ko hayal lah sadonyo ko dari jadi. Den gigik mik ko lai, Mak, ah. Pokok itu salah. Pokoknyo narkoba tu badoso, itu salah. Itu nan penting. Nah, kalau beh, Mak. Iyo, iyo. Badoso, neh. Iyo, kalau den pikia-pikia lo, eh. Bararti ndak gampang maambiak doso tu tibo deh, nak. Iyo. Iyo je, Mak. Ba ndak gampang tu, ah. Babali sabu tu bara tu pitih tu. Ah, sabu lebih, Mak, mah. Sabu tu narkoba, mah. Oh, tu nan narkoba tu? Tu nan narkoba, sabu tu narkoba. Oh. Sabu, ganjo, ha, pilanjiang, nipam, ha, narkoba sado tu, Mak. Mabuk, mabuk, mabuk. Kalau ndak dipakai dek resep dokter tu mabuk, ah, tu narkoba. Contoh, so lah babali sabu tu, ah. Sabinjek ko, ah. Ah, namo-namo limo kateh sirah tu. Iyo, nak. Sabinjek saginek nyo. Maha, maha doso, nak. Iyo. Takah tu payahnyo maambiak doso, ndak ko lah ado namo rago ko lah. Makasuik, Mak? Yo, takah tu perjuangan inyo, eh, maambiak doso, eh. Ndak ado namo rago, eh, kecek tu, namo rago inyo tu, ah. Namo rago inyo? Iyo. Tu perjuangan, kadang nyo mancilok gara-gara mambali sabu tu. Kanai tangkok lu di polisi. Ah, sudah diambiak barang ko, kama den ka lari, eh. Ah, ko lah mintai sinan, ah. Ko lah mintai siko jo karek kayu, ah. Urang berang lu, meh? Iyo, takah tu perjuangan tu, ah. Ndak ko lah, ndak ado namo rago agak saketek. Iyo, nak. Eh, urang manci ju nak, Mak? Iyo. Iyo, iyo. Cubolah rago takah tu nyo berjuang, gitu. Itu kriminal, Mak. Narkoba tu kriminal, tu a nan ka diragoi. Iyo. Marusak pikiran bangsa. Iyo, marusak pikia bangsa, lai tahu den marusak pikia bangsa. Cuman nan den kecek kang tadi, perjuangan inyo maambiak doso ko, ah. Perjuangan maambiak. Ah, perjuangan inyo mambali sabu ko jo pitih babali, dak jo karateh lai, ah. Dak jo daun lah. Dak ado pitih tu, ah, baa caro, eh, ka dapek ka sabu, ah. Ah, manciloknyo, kok onda urang dicilok, kok oto, kok rumah urang lah dibukak. Balinyo ka narkoba. Ah, balinyo ka narkoba. Yo. Itu mambukak karangko rumah tatutuik jo karangko barantai tu ndak gampang lah tu. Baa caro ko, eh. Ka digaragaji ko kah? Ka ditokok ko lah jo martel. Tak dulu urang maragoi lah. Ah, ragoi lah, takah tu perjuangan. Kalau nan murah karajo tu, mode-mode maambiak pahalo tu, tu gampang tu. Maambiak pahalo nan gampang, Mak, eh? Iyo. Baa ndak gampang aja. Ah, lalu awak bajalan, eh. Ah, nampak duri tu, ah. Tu tangkok duri tu. Ah, tu pindah ka tapi. Alah, lah dapek pahalo kan. Iyo nak, agiah pengemis 50 rupiah. Iyo, 50 rupiah agak 1000. Ah, dapek pahalo tu. Mak bodoh ka cadiak, Mak, eh? Kan nilai salah dia. Cuman den tu nyo nan den pikia-pikia, eh. Takah tu payah nyo maambiak doso, eh. Harago perjuangan inyo maambiak doso, ko perjuangan ko, eh, bukan karajo, eh, ngai. Iyo, anu lah ka diharagoi tu urang-urang rusak mah. Iyo, perjuangannyo, bukan karajonyo. Ah, jelas. Kalau karajonyo lah tantu salah tu. Lah salah karajonyo. Cuman perjuangan, eh. Harus dibuek sertifikat, eh. Oh, perjuangan. Iyo. Ko perjuangan, eh. Ha. Supayo jan berjuang juo, eh. Anak dipabuek rancak dek urang-urang tu, supayo jan banyak juo karajo, eh. Ya kan, jan maliang, eh. Kan talalu banyak berjuang. Ko, apo awak, saran awak saketek, eh, bagi-bagi yang narkoba ko nak. Lah takah tu berjuang untuak narkoba. Kan ndak diharagoi dek urang lah nak. Ndak diharagoi lah kan. Ah, ndak usah dibuek narkoba tu lai. Awak ndak diharagoi urang tu ang karajoan jo. Ah, sio-sio iduik ang ko lah. Yo, lah jaleh perjuangan awak, kareh ndak ado penghargaan untuak awak. Tu ndak ado di baliak tu perjuangan lah nah. Ha. Main utak kan main tu, tanago main tu. Aka main di sinan tu nah. Ha, takah tu lah kalua sado nah, tapi ndak diharagoi urang lah. Ah, sarancak apo, Mak? Cari se lah nan murah-murah kan. Ko minum kopi, minum teh, ko makan gulo-gulo kan banyak. Kok tagak mabuk tu, bae puta-puta. Jo apo, tangga karambia tu ah. Oh, so, itu, puta-puta sinan tu. Lah tu. Lebih berfaedah, ya. Lebih tinggi views tu. Yo. Lagi. Ancak babuek elok sajo, Mak. Ya. Saketek nyo modalnyo urang banyak marago. Ah, sangenek nyo. Ibaratnyo karajo awak ndak karajo bana lah. Tingga manangkok duri suak di jalannyo tu, ambiak duri tu pindah ka tapi. Ah, lah dapek pahalo tu. Iya, iya. Iko doso lah takatua. Andak lo diaragoe lah. Anja dikarajo jo lai lah. Ah, ndak muratu lah. Kini den batanyo ka ang lah. Dek karano ang lai mudo-mudo baru, eh. Tu pikiran ang, tinago ang agak babeda daripado den, eh. Lah nampak, Mak, lah nampak tuo, Mak. Iyo. Ah, solusi yang tu ah bagi urang-urang narkoba tu. Bibia Mak ko agak keripuik kamari. Solusi? Yo, solusi bagi ang untuk urang-urang apo tu? Supayo nyo bisa tobat. Ah, yo, bisa nyo tobat. Kalau awak, Mak, jadi awak bae kampanye. Kampanye kan, ah, tu beko ditulihan dek awak di papan tu. Bulek ketek ciek, ah, tu bulek gadang ciek. Bagi contoh ka urang-urang tu. Nah. Ah, guno, eh. Ah, nan bulek gadang tu kok sabuik kinyo. Urang-urang nan alun mamakai narkoba tu, bulek gadang tu, ah, samo di utak, eh. Jadi utak tu masih gadang, masih fresh. Berarti nan bulek gadang tu urang nan barasiah tu, barasiah dari narkoba. Ah, alun diagiah narkoba. Ya. Tapi kalau alah mamakai narkoba, itu bulek ketek tu utak manyusuik. Jadi ndak ado utak lamo-lamo lai. Dek gara-gara makai narkoba, gara-gara mangetek utak, eh. Ah, tu. Oh, ndak tantu nak kari apo, nak anak. Ya. Tu tobat urang deh, Mak. Yo, kalau den raso, eh, paling-paling kalau maratu tu agak 20 urang tabao gitu. 20 urang tabao? Yo. Kan lumayan, Mak, lah. Ah, kalau Mak baa caro dek Mak? Eh, kalau di den labiah agak 1000 urang tu. 1000? Yo. Baa caro dek Mak? Kalau di den, ah, bulek gadang. Ha. Antu bulek ketek. Samo, ado pipi tu lo cewak tadi. Bulek gadang, bulek ketek. Iyo, metodenyo awak samo. Ah, cuman kias nan di dalam yo babeda. Ah, baa caro dek Mak? Kalau urang nan mamakai narkoba, nan alun mamakai, eh. Nan alun mamakai, tu lubang lanciri ketek. Ah, tu. Lah, kalau nan mamakai narkoba, tu lubang lanciri lah gadang kalua dari pinjaro. 1000 urang tabao, eh? Yo. Tu takuik urang lubang ciri gadang. So gadang. Mari apo lah, ya? Tak lah, talok lah, nah. Ado, pokok itulah. Nah, Mak, marancak mah, nah, Mak. Jadi, kalau ado adiak ponakan wak, sanak ponakan wak dapek laki bagai. Yo. Ha? Dapek laki nan narkoba, wak ndak tahu lah. Yo. Jadi, mandukung ndak, Mak, kiro-kiro dengan surek narkoba, surek anti narkoba? Kalau dari awak sangat mandukung bana tu. Baa caro Mak mandukung, ah? Yo, awak sandang tu. Dukung. Tu awak sandang mandukung. Ah, tu Mak dukung, eh. Yo. Kalau mereka tu pipak namonyo tu. Kalau lako bakapik namonyo tu. Abih Mak sudah caro mandukung. Yo, baa ndak kabeh katonyo. Tapi den mamak urang. Den nan disagan urang di Sumatera Barat ko, eh. Oke, sanak. Pokok itu je. Yang penting tetap waspada, majukan Minangkabau, dan awak tetap kompak selalu. Majulah Minangkabau, majulah Indonesia, selalu di Mulifa Channel. Halo kamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.